بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха صحيح الآداب الإسلامية, бусулба динера бух болу гӀиллакхаш аьлла жайна доьшуш дара вай. ДӀадоладалале жайнан тӀера дерг хьалхара цкъа цу гонахьа болчу ца кхетамах я нийса хила безаш кхетамах дерг билгалдоккхуш, цуьнан бух хӀоттош дара вай. ХӀара шолгӀа дарс ду вай. Ткъа даханчу дарсехь вай билгалдаьккхира я хьахийра и бусулба динера, я вуьшта аьлча, гӀиллакх схьаэцаран бух, и мичара бу, я мича тӀера, мича меттера схьаоьцуш ду вай и гӀиллакх аьлча, цуьнан шиъ меттиг хилар. И гӀиллакх схьаоьцуш болу меттиг ши меттиг. Дуьххьара болу меттиг иза бусулба дин ду, Къуръан аят тӀера хуьлийла иза, я Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь билгалдаккхарца хуьлийла иза. Цигара схьаоьцу вай хӀара гӀиллакх ду аьлла. Деккъа и меттиг хилла ца Ӏа-кх и гӀиллакх схьаоьцуш дерг. Мелхо а шолгӀа меттиг бу цуьнан. Иза цхьана нахана юкъахь, цхьана къоман юкъахь, цара хаза лоруш, дика лоруш, шайна тӀеэцна, шайна юкъахь Ӏадате дирзина, цара лелош долу хӀума, цхьа цӀеначу кхетамерачу наха тӀеэцна, цара къобалдина лелош долу хӀума, иза гӀиллакхах туху, я гӀиллакх лору. Вуьшта аьлча, хӀара шолгӀа меттиг лору и гӀиллакх схьаоьцуш. Амма хӀокху меттехь цхьа бехкам хьовса дезаш хилар, иза билгалдаьккхира вай. ХӀара тайпа долу гӀиллакх, хӀокху меттера схьаэцна долу гӀиллакх, иза оцу хьалхарчу бухана, Къуръанера, суннатера бохуш дерг дарий, цуьнан дуьхьал догӀуш и ца хилар, я вуьшта аьлча, бусулба динан дуьхьал догӀуш хӀара ца хилар. ХӀара цхьа цӀеначу кхетам болчу нахера схьадаьлла-м ду хӀара. Цхьа шайна юкъахь кхолладелла лелош, цара гӀиллакхе хетта, Ӏадате дирзина лелаш хӀума а ду иза. Амма иштта дара иза аьлла юьстах дуьллуш дац иза, иза бусулба динаца дуста дезаш нисло-кх вай. Бусулба динаца дуьстича, хӀара иштта дан деза аьлла, я хилча дика ду аьлла, вайн бусулба динера бух каро безаш бац цуьнан, вайн каро дезарг бусулба динан и дуьхьал догӀуш ца хилар, и каро деза-кх вайна. Бусулба динан дуьхьал догӀуш даций иза, тӀаккха бусулба дино вайга и леладе бохуш дацахь а, амма и вайна юкъахь кхолладеллачу Ӏадатехь гӀиллакхе лоруш, цхьана цӀеначу кхетам болчу наха юкъадаьккхина, цаьргара схьадаьлла, иштта схьадеана лелаш хӀума и далахь а, бусулба дин дуьхьал догӀуш и ца хилчахьана, тӀаккха и леладан декхарийлахь хуьлу-кх вай. И цу тайпа долу гӀиллакх хӀокху бух тӀера схьаэцна долу, хӀара и гӀиллакх лору-кх. И Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелийна дацахь а, я Къуръано вайна и иштта билгалдаьккхина дацахь а. Даханчу дарсехь вай хьаха ма-дарра, хӀара чӀогӀа коьрта меттиг бу кху хӀуманах нийса кхета, кху вай дуьйцуш долчу гӀуллакхан бух бовза, динера бух, далил цунах довза. ХӀунда аьлча И гӀиллакх бохуш долчу хӀуманах нах тийса а луш, цхьацца наха вайна юкъара дуккха а дохийна хӀинцале гӀиллакхаш. ТӀаккха цу гӀиллакх бохучух тислучеран тисбалар а хуьлу дин цӀарца. Ткъа цу дин цӀарца цу гӀиллакхах тислучеран цхьана хӀуманна тӀехь цхьа барам болуш, цхьа доза долуш а дац иза. Иштта далахьара бан, оццул хала а хир дацара. И церан гонах дерг, я церан дозанах дерг билгалдаьккхичахьана, нахана ас тӀехь чекхдер дара иза. Делахь а церан цу гонахьа кегош дерг хан-зама мел йолу а бес-бесара керла хӀуманаш юкъа а дуьйлуш, керла хӀуманаш кара а деш, иштта кегадо цу гӀиллакхах дерг. Цкъа цхьана хенахьа кху гӀиллакхан бух вайна юкъара бохо гӀерто некъ дӀаболабеллачу юьххьехь ма цхьа цунна тӀекхийдара дин цӀарца йолуш йолчу агӀонехь муха хилар, гӀиллакхаш нохчийн хӀуманаш ду, уьш бусулба динера дац. Вуьшта аьлча, уьш нохчийн хӀуманаш ду, бусулба дино вайга де бохуш дац уьш, тӀаккха уьш лело дезаш дац бохучу кхетамехь. Масална аьлча, воккхачун хуьлу иза, я несо марзхой хуьлу иза, я иштта кхин масане вайна юкъахь цӀе кхобуш лелош долу гӀиллакх, иза бусулба дино вайга де бохуш дац, нохчийн хӀуманаш ду, тӀаккха лело оьшуш дац уьш. ТӀаккха кхидӀа тӀе кхетош, тӀе олуш дерг хӀун ду, а цӀе хӀун дан туьллуш ю, масала, яккха йиш а ца хилча? ЦӀе хӀун дан туьллуш ю, яккха йиш а ца хилча? Яккха еза хӀусамдас, хӀусамненан, хӀусамнанас, хӀусамден, марзхой, массерий, воккхачун, жимачун яккха еза цӀе, йоккхуш ца хилча, тилла хӀун дан туьллуш ю? Иштта цхьа цу гонахьа, цу кепара. Нохчийн хӀуманаш ду, уьш тӀаккха оьшуш дац лело. Уьш совнах хӀуманаш ду. Ас и ца дича, суна цунах къа хуьлий тӀаккха, цул тӀаьхьара долу тӀегӀа? И керла некъ хийцабалар. И гӀиллакхийн агӀо хьахийча, и лело дезар. Ас и ца дича къа хуьлий суна? Масала, деха пхьош долу хӀума боьрша стаг ца лелаяр. Ша доцу пхьош долу хӀума йоьхча, я къа хуьлий шена, я коьртахь хӀума йоцуш ша ламаз дича, ламаз духий шен, я кхочуш хуьлий шен. Цхьа цу кепара хеттарш хеттош, тӀаккха ца хуьлу, къа ца хуьлу, масала, хьарам дац, я ламаз кхочуш хуьлу, кху кепара жоп далар царна хуьлуш дерг, тӀаккха дита кхидӀа дерг суна оьшуш дац. Иштта хилар цу тӀе и дохош беш болу некъаш. Амма и некъаш вай билгалдаккха гӀертарг цхьана кепехь совцуш доцуш, бес-бесара хийцалуш ду. Юха цхьа кхин агӀонаш хеза, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелийна доцуш долу гӀиллакх, иза гӀиллакх а дац. Ахь и гӀиллакх ду бахар, хьо пайхамарна тӀе харцо кхуллуш хуьлу. АллахӀа хьастийна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар сийлахь долу гӀиллакхаш ду хьоьгахь аьлла. ТӀаккха уггар сийлахь долу гӀиллакхаш цуьнгахь хилча, цуьнгахь хилла доцуш долу хӀума и гӀиллакх ду ахь муха олу? Хьуна пайхамарна тӀе харцо кхуллуш ма хуьлу, хьуна Къуръан харцдеш ма хуьлу, бохуш, гуттар а хьалха хиллачул а тӀехула лелхаш, цул а гена лелхаш къамел карадо вайна тӀаккха юха кхин керла хезаш. Цундела Ас дерригенна хӀорш иштта дӀа билгалдахарш, хилларш, лелларш я лелаш дерш дуккха ду, амма ас дерригенах а цу тайпа долу хӀума кхин керла дерг кхолладелча, церах нийса кхета я церах нисделларг айбина, хӀара иштта хӀоккхахь хӀара бах хьенехо, минехо кхин бах, я хӀоккхахь иштта хезна, хӀокхунах муха жоп лур дара, я хӀун эр дара кхунах бохуш болу цакхетамаш буй, уьш ца кхоллабалийта. Хьуна хьайна, хьо жайна доьшуш, Ӏилма долуш хила веза аьлла дац верриге а, амма цхьа коьрта долу баххаш девзина, ас дерриге а кху питанийн заманахь хӀетте а, и наха кегош долчу хӀуманашкахь лаххара барама а, и коьрта долу баххаш девзина, цхьа хьо Ӏехор воцуш, цхьаммо мохь тоьхча агӀор дӀасахьийзар воцуш, хьайна цхьа бух хӀотто беза-кх ахь. И бух бу цундела чӀогӀа коьрта берг хӀокху хьокъехь вай хӀара билгалдаккха гӀерташ дерг. ТӀаккха цу бухах коьрта довза дезарг ду и гӀиллакх вай билгалдаьккхина долу схьаэцар меттиг мичахь бу? И вай билгал ма-даккхара. Къуръан, хьадис, и цхьа меттиг бу, вуьшта аьлча, бусулба динера схьаоьцуш ду и гӀиллакх. И цхьа меттиг бу цуьнан, шолгӀа меттиг а цхьа нийса кхетам болчу наха, цӀена кхетам болчу наха, цу нахана юкъахь я цу къоман юкъахь цара юкъадаьккхина, цул тӀаьхьа и царна Ӏадате а дирзина, цара гӀиллакх аьлла лелош долу хӀума, иза а бух лору и гӀиллакх схьаоьцуш, шена тӀера гӀиллакх схьадолуш болу меттиг лору, иштта болу меттиг а. ТӀаккха дика ду, вай хӀара иштта дийцарх къобал ма ца дой массара а. Цу хӀуманна уггар хьалха вайн тӀаккха дезаш дерг а далил хуьлу-кх. Далил хӀун ду кху вай дийцинчун я билгалдаьккхинчун? Далил хӀун ду и гӀиллакх схьаэцаран меттиг бусулба динна а бу, и гӀиллакх схьаэцаран меттиг а иштта цхьа нахана юкъахь кхолладелла долу хӀума, цу наха иза къобал дина, Ӏадате дирзина царна юкъахь лелаш долу хӀума, иза а гӀиллакх лору, вуьшта аьлча, иштта цу меттера схьадаьлларг а, я иза а меттиг лору, и гӀиллакх шена тӀера схьадолуш меттиг лору иза а, бохуш долчун бух хӀун бу вай? ХӀокху меттехь цхьа бехкам хӀоттийра вай бусулба дин дуьхьал догӀуш и ца хилчхьана. Амма кху хӀуманна бух хӀун бу? И пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахаре вай хьовсичхьана билгал болу-кх вайна цу гӀуллакхана бух. Пайхамар дахарехь, шен нахана юккъахь и вехаш, цу нахана юккъахь, цуьнан къоман юкъахь лелаш а, цу пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамарал доссале хьалха дуьйна а, ши цхьа гӀиллакхаш, Ӏадаташ долуш. Амма бусулба дин далале, иштта дӀабехаш бара уьш. Цул тӀаьхьа бусулба дин деача, цу бусулба дино цхьацца гӀиллакхаш билгалдаха а долийча, я цхьацца долу гӀиллакхаш дехка а долийча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилла долу хьал, цо лелийна болу некъ, цуьнга хьовса-кх вай. Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамарал далале хьалха, шен къоман юкъахь лелаш долу гӀиллакх, Ӏадат, цо уьш лелийний, къобалдиний кхеташ ду вайна. Ткъа бусулба дин хӀинца деача, хӀинца цкъа ялале хьалха, пайхамар, шен пайхамарал далале хьалха, шен къоман юкъахь хилла долу гӀиллакх, Ӏадат цо къобалдеш, и лелийна хиллехь, и лелийна хилар иза билгал долуш ду, тӀаккха цо и лелийнехь, мичара схьаэцна лелийна дара цо уьш? Къуръан чуьра, хьадисера схьаэцна дара, дацара дера цунна бусулба дин хилла ца хилча, муха олу вай иза? Шен къоман юкъахь лелаш долу гӀиллакх, Ӏадат дара-кх цо схьаэцна. Цара санна, церах схьа а ца къесташ лелош дерг. Дика ду. ХӀинца пайхамаралла деа цуьнга. И пайхамаралла деанчул тӀаьхьа цу пайхамараллин дахарехь динаца цхьацца гӀиллакхаш билгалдаха, довзийта, тӀедахка, дича дика долуш аьлла хьоьхуш, цу бусалба дино билгалдаха долий я тӀетоха долий, кхуьнан шегахь хьалха хиллачул а кхидолу гӀиллакхаш совдаха долий пайхамарехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба дино. ХӀинца хӀара гӀиллакхаш бусалба дино билгалдаха доладалле хьалха, ма шен хьалхалера гӀиллакхаш тӀехь, масала, уьш лардинера цо. Амма хӀинца бусалба дино гӀиллакхаш а билгалдаха долийча, хӀинца-м сан дино билгалдохуш гӀиллакхаш а ду сан, тӀаккха суна догӀу къоман гӀиллакхаш, я сан Ӏарбойн гӀиллакхаш, я къурайшийн гӀиллакхаш, сан мостагӀий болу Абу ЖахӀлера гӀиллакхаш, церан дайн гӀиллакхаш, уьш ца оьшу суна аьлла, уьш охьакхисси цо, я ца кхисси цо? И ду-кх хӀинца коьрта долу хаттар. Бусалба дино билгалдаьхна доцуш долу кхин гӀиллакхаш ларди цо, я уьш лар ца ди цо? Цо а, цуьнан асхьабаша а. И ду-кх хӀинца коьрта долу, кхоллуш долу хаттар тӀаккха, вайн жоп каро дезаш долу хаттар. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и гӀиллакхаш, и бусалба дин далале долу гӀиллакхаш охьа кхисси ала а йиш яц вай, я уьш охьа ца кхисси ала а йиш яц. И муха хуьлу? Иза цо охьа ца кхуьйсуш лелийнарш ду, бусалба дино билгалдаьхна уьш доццушехь. Цо охьа кхиссина долу гӀиллакхаш ду. А хӀунда кхиссина уьш охьа? Уьш бусалба динан дуьхьал догӀуш ма нисделлехь. ХӀинца кхийтина вай, хӀинца вай хӀоттийна болу бехкам. ГӀиллакх схьаоьцуш меттиг шиъ бу вай, бусалба дин, и наха шайна юкъахь юкъадаьккхина, нийса кхетам болчу наха юкъадаьккхина, Ӏадате дирзина гӀиллакх лоруш лелош дерг. Оцу меттера схьадаьлларг а гӀиллакх лору вай, амма бехкам хӀоттийра-кх вай бусалба динан дуьхьал догӀуш и ца хилар аьлла. ХӀара дара иза. Пайхамар охьакхиссина гӀиллакхаш ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мелхо а шен ма-хуьллу кагдина и гӀиллакх. Шен къоман юкъахь хӀинццалц лелаш схьадогӀуш хилла долу и гӀиллакх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дохийна дӀадоккхуш, и хьаьшна дӀадоккхуш. ХӀунда бусалба динан дуьхьал догӀуш и нис ма-деллехь. ТӀаккха хӀара иштта цхьа юкъара билгалдаккхар дара, цуьнан хӀоранна а масала, вай я масалш далийча. Бусалба дино билгалдаьхна, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелийна долу гӀиллакхаш. Цуьнан масалш и агӀонаш ма вай йийца ца оьшу, массарна а йовзуш ю. Дуккха а ду уьш. Хуьлийла иза цӀанонах доьзнарг, салам даларх доьзнарг, Ӏуьйранна самаваьлча буса дӀавуьйшуш, тӀаккха лийчарх доьзнарг, нахаца боларца долуш долу хьолаш, иштта дӀа а деха. Цу тӀехь кхин цхьанна ца кхетам я къовсам а хир бац. Бусалба дино билгалъяьхна меттигаш ша кху жайни тӀехь вай деша лерина долу. И дерриге бусалба дино билгалдаьхна долу гӀиллакхаш хир ду вайна схьадогӀун дерш. Дика ду. ХӀинца вайн билгалдолуш дерг хӀун ду тӀаккха? Бусалба динера схьаоьцуш и хилар гӀиллакх, и билгалдолу-кх вайн хӀоккхахь. Дели. ТӀаккха хӀара цхьаъ бен меттиг яц боху цхьаболчу наха. ТӀаккха цуьнан меттиг шиъ хилар дуьйцуш ду вай. ХӀокху цхьана меттигана бух-м карий вайна. Иза и гӀиллакхаш кхин хила дезаш дац, бусалба дино билгалдаьхнарш бен бохучара, царна а карадо хӀоккхахь далил. Амма хӀокху шолгӀачу меттера, хӀокху шолгӀачу меттигах доьзна долу далил дуй, и ду царна ца карош дерг. ШолгӀа меттиг хӀун дара, и гӀиллакх шена тӀера схьадолуш, и гӀиллакх схьаоьцуш йолу шолгӀа меттиг? Иза цхьа цӀеначу кхетам болчу нахана юкъахь кхолладелла долу хӀума, царна юкъахь Ӏадате дирзина, гӀиллакхе дирзина лелаш долу хӀума, иза гӀиллакх хилар иза. Иштта цигара и гӀиллакх схьаоьцуш хилар, и бара-кх шолгӀа меттиг. Ткъа хӀинца кхуьнан бух хӀун бу? Хьалхарчунна бух карийра вайна. Кхуьнан бух хӀун бу? Юха а цу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахаре хьовсу-кх вай. Цу пайхамар дахаре вай хьовсийча, и бусулба дин деана, цу бусулба дино цхьацца гӀиллакхаш билгалдаха долийча, шен къоман юкъахь лелаш долу, хӀинццалц лелла долу Ӏадаташ, я шен къоман юкъахь кхолладелла долу гӀиллакхаш, уьш пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀинца кхидӀа лардира цо я ца дира цо? Церах лардинарш дара, лар ца динарш дара, элира-кх вай. Бух я масалш цуьнан муха ду? Лардара цо иза, и лардина меттиг вайна караяр-царна вайна билгалдолу, хӀан, и гӀиллакх тӀаккха бусулба динера схьаэцна ца хилча а, шен къомера, шен къоман юкъахь кхолладелларг а гӀиллакх лоруш хилар билгалдолу-кх вайна, цо къобалдина гӀиллакхаш хиларца. А цо къобал ца дина долу гӀиллакхаш а шен къоман юкъара хилча, цунах вайна билгалдолуш дерг, хӀан, хӀара гӀиллакхаш а бусулба динаца дуста дезаш ду, хӀара къоман юкъахь кхолладелла долу гӀиллакхаш бусулба динаца дуста дезаш ду. Бусулба динаца вай дуьстича, бусулба динаца догӀуш нисделларг. И догӀуш нисделла аьлча ма цхьа жима цакхетаме хуьлу иза цхьаболчарна. Бусулба динехь цуьнан цхьа бух каро беза аьлла хеташ. Нийса вай аьлча, бусулба динан дуьхьал догӀуш и ца хилар. ХӀокху гӀиллакхан бусулба динехь цхьа бух бу аьлла, вайн бух каро беза аьлла а дац. Вайн каро дезарг хӀокху гӀиллакх, хӀара гӀиллакх бусулба динана дуьхьал догӀуш ду аьлла. Вайн хӀума а ца карийний, тӀаккха и гӀиллакх вай къобал деш хилар. И иштта пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина хилар. Масал, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен къоман юкъахь лелаш долчу Ӏадатаца, царна юкъахь лелаш долчу гӀиллакхаца лелийра еха месаш. Иштта лелийра цо еха коч. Бусулба динаца хьовса вай. Еха месаш лелаяр я еха коч лелаяр бусулба дино тӀедиллина я бусулба дино билгалдаьккхина гӀиллакх дарий иза? Дацара. ТӀаккха хӀинца я вуьшта дуьстича, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелаяре вай хьовсийча, еха месаш лелаяр я еха коч лелаяр пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лела ма йиний уьш? Ваджиб дуй? Дац. А суннат? Суннат а дац. Ӏелимчу наха олучара а, олучу хенахь а муха олу? Хьан къоман юкъахь схьакъаьсташ воцуш хьо, хьан къоман юкъахь лелаш хӀума и далахь, и еха мас хуьлийла, и еха коч хуьлийла, и лелаш хӀума и далахь, я коьртахь хӀума лелаяр хуьлийла, хьан къоман юкъахь лелаш Ӏадат и далахь, ахь и лелийча хьо нахана юкъахь цхьа къаьсташ хир воцуш, хьан къомо къобалдеш хӀума и далахь, хьо вехачу меттехь лелаш хӀума и далахь. ТӀаккха пайхамар лелийна-кх хӀара аьлла, цуьнах тарвала, и Ӏибадатах доьзна и дацахь а, вуьшта и суннат аьлла, ваджиб аьлла тӀедожийна хӀетте а и дацахь а, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелийна-кх хӀара аьлла, ахь лелийча, ялла хьан нийяте хьаьжжина, Ял а хир ю-кх хьуна. Цу кепара боху и цунах дерг, хӀокху кепара олучара а Ӏелим наха. А вуьшта вай дуьстича, масала, деккъа ша даьккхина хаттар вай хӀоттийча, я коч лелаяр, я коьртахь хӀума лелаяр, я еха меш лелаяр, я деха пхьош долу хӀума лелаяр, ваджиб дуй иза бусулба дино билгалдаьккхина? Дац. Суннат дуй и бусулба дино тӀаккха билгалдаьккхина? Дац. А пайхамар лелийний хӀорш дерриге, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелийна. ХӀара вай хьахийна долу, масаллин вай хьахийна долу, хӀара дерриге белхаша пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лардина уьш, лела а дина уьш. Хьовсалаш. ХӀара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелийна долу, лардина долу хӀара белхаш, хӀорш тӀаккха бусулба дино билгалдаьккхина лелийна дац-кх цо уьш? Дац, и вайна билгалделира-кх. Мелхо а бусулба дин тӀе а далале хьалха а цхьаьна цо лелош хилларг дара-кх уьш. Вай тӀедахка гӀертарг, бусулба дин тӀе а далале цхьаьна пайхамар лелош хилла долу хӀара белхаш, мича бух тӀера лелош, мича бух тӀера схьаэцна дара хӀорш? Бусулба динера эцна дара олийна ма яц вай тӀаккха. Шен къоман юкъахь лелаш долчу, цхьа нийса кхетам болчу нахана юкъахь кхолладелча, кхетам тӀера кхолладелча, Ӏадате дирзина лелаш долу гӀиллакх. ХӀокху меттера схьаэцна дара-кх, и шен къоман юкъахь цхьа нийса кхетамчу нахера схьадаьлла долчу хӀуманна тӀера схьаэцна лелош долу гӀиллакхаш дара-кх хӀорш. А хӀинца дика ду, цу хенахь ма бусулба дин дацара, хӀинца бусулба дин деа. А бусулба дин деанехь, бусулба дин вай юьхьанца, масала, ала тарлора. ХӀинца и гӀиллакхаш довза ма ца довзуьйтина. Уьш довзийта а долий бусулба дино. Дика ду, уьш билгалдаха а долий. ТӀаккха бусулба дино билгалдаьхна гӀиллакхаш доллушехь, хӀорш сан дино билгалдаьхна гӀиллакхаш суна долуш ду, кхидӀа суна цхьа а гӀиллакхаш ца оьшу, мелхо а сан къоман гӀиллакхаш ца оьшу суна, масала, эр вай, национализм ца еза суна. Я эр вай, я со махках ваьккхина болчу нехан гӀиллакхаш ас мича лелор дара, я сан бусулба дина а, бусулба нехан мостагӀий болчу Абу ЖахӀлера гӀиллакхаш суна хӀунда эшара? И дерриге ца элира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цу тайпа хӀуманах дуьстина, цу тайпа хӀуманца дуьстина цхьаьллиг цхьа гӀиллакх я Ӏад а ца дитира цо шен къоман юкъахь лелаш дерг. Цо Ӏад дитина долуш долу гӀиллакх хьуна кара а деш, бусулба динана дуьхьал догӀуш. Бусулба динан дуьхьал догӀуш. А кхин бусулба динан дуьхьал догӀуш доцуш дерг а, цо хӀара гӀиллакх ца дезар я Ӏад дитар, ша махках ваьккхина цара, шен мостагӀий бу уьш, я дин мостагӀий бу уьш, я иштта кхин муьлхха кепара цо дуьстина, цхьа гӀиллакх Ӏад дитина, ахь цхьа меттиг балабехьа. Цкъа а карор бац хьуна цу тайпа меттиг. Мелхо а, и бусулба дин далале, шен къоман юкъахь лелаш хилла долу и еха коч дерг, и еха мас, и коьртахь хӀума лелаяр, и деха пхьош леладар, и шен къоман юкъахь лелаш хилла долу и гӀиллакхаш а бусулба дин тӀедеача а, юха бусулба дино шен динера гӀиллакхаш билгалдаха шена долийча а, тӀаккха а хӀара шен къоман гӀиллакхаш а дӀалелийкх цо ша хьалха ма леладарра. Цу шен къоман юкъахь лелаш долчу гӀиллакхаш цо лелийначех цхьадерш ду тӀаккха бусулба дино тӀечӀагӀдина. КхидӀа и иштта лело дезаш хилар ваджиб дина тӀедожийна. Масаллина аьлча, маж. И маж а яра бусулба дин далале хьалха дуьйна а пайхамар лелош. А хӀунда? Цуьнан къоман юкъахь иштта гӀиллакх дара-кх, иштта дара-кх и Ӏадат. ТӀаккха цо лелайора-кх. Амма бусулба дино юха кхидӀа тӀечӀагӀдира и маж а лело езаш хилар. Кхидолу гӀиллакхаш бусулба дино, масала, кхин йолу гӀиллакх, иза дӀадаьккхира бусулба дин дуьхьал догӀуш хиларна. Цуьнан а масал далор ду вай. Ткъа цхьадолу гӀиллакхаш, уьш дӀа а ца дехира, я уьш лело деза аьлла тӀе а ца дожийра. ТӀаккха Ӏаддитира уьш пайхамар? Ца дитира. Цуьнан масал хӀара вай дагардинарш. Мас, еха коч, деха пхьош, коьртахь хӀума. Бусулба дино леладе аьлла тӀедожийна дацара уьш? Я мегар дац аьлла дӀа а ца дехира уьш бусулба дино? Уьш ша схьаэцна долу меттиг а бусулба динера а бацара, амма бусулба дино уьш дӀадаьхна ца хилчхьана, бусулба динан вуьшта аьлча дуьхьал догӀуш уьш ца хилчхьана, пайхамар уьш ша дӀалеладира, лара а дира-кх. Кхетий хӀара шолгӀа бух муха бу цуьнан? Оцу шолгӀачу буххан далил мичахь ду? ХӀокхунах хӀара чӀогӀа кхета коьртаниг ду шуна. Бусулба динера гӀиллакх схьаоьцуш хиларан бух, иза вай бийца а ца оьшуш, массарна а бевза вайна. Дуккха хьадисашкахь я аяташкахь билгалдаьхна долу гӀиллакхаш, шорта долуш ду-кх цуьнан масалш. И бух карабо вайна. Бусулба динера гӀиллакх схьаоьцуш хилар бух карабо вайна. Амма и гӀиллакх декъа бусулба динера схьаэцна доцург а гӀиллакх хила йиш юй? И бусулба дино билгалдаьккхина доцург а гӀиллакх хила йиш юй? И бусулба динера схьаэцна а доцуш, вуьшта кхин шолгӀа а меттиг буй и гӀиллакх схьаоьцуш? И меттиг цхьа нахана, цхьана къоман юкъахь, цхьана нийса кхетамчу тӀера кхолладелла цхьа хӀума, Ӏадате дирзина лелаш долу гӀиллакх, иза меттиг лорий, иштта йолчу меттера схьадаьлларг а гӀиллакх лорий, иштта йолу меттиг а цу гӀиллакх схьадаларан бух лорий. Далил и вай билгалдаьккхинарг. Бусулба дино билгалдаьккхина долуш, я бусулба дино тӀедожийна долуш, я бусулба дино хьехна долуш ца лелийра пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, еха месаш, я еха коч, я деха пхьош долу хӀума, я коьртахь хӀума. Уьш дерриге дар, уьш дерриге а цуьнан къоман юкъахь лелаш хилла долу гӀиллакхаш. Дика ду. ТӀаккха и шен къоман юкъахь лелаш хилла долу гӀиллакхаш дерриге а лелийрий пайхамар аьлча, дера ца лелийра. Уьш дерриге цо лелийна хиллехь ма, уьш дерриге цо лелийна хиллехь ма, тӀаккха-м цхьа мелла кхечу агӀора хӀара гӀуллакх кего меттиг бер бара и кего луучарна. Уьш дерриге цо лелийна ца хиларца билгалдолу вайна хӀара вай буьйцуш болу кхетам гуттар а чӀогӀа и иштта хилар. Догахь цхьана гӀиллакхашна цо дӀадаьхнехь, инкарло йинехь шен къоман гӀиллакхаш уьш доллушехь, цо уьш дӀадаьхнехь, а кхидолу гӀиллакхаш цо Ӏаддитина хилча, уьш бусулба дино билгалдаьхна доццушехь, тӀаккха вайн схьакхеташ дерг хӀун хуьлу? И шен къоман гӀиллакхаш а лелош ду, бусулба динан дуьхьал догӀуш ца хилчахьана. Бусулба динан дуьхьал догӀуш далахь, тӀаккха а меттехь охьакхуссуш ду-кх и, и къоман гӀиллакх далахь, и дай гӀиллакх далахь, и хьенан далахь а. Бусулба динан дуьхьал догӀуш и далахь. Бусулба динаца догӀуш, цу бусулба динехь цхьа бух каро безаш дац иза. Дуьхьал догӀуш ца хилчахьана, и лело йиш йолуш ду, мелхо декхарийлахь ву. Масалин, хӀун ду тӀаккха? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и бусулба динан дуьхьал догӀуш хилла, ца лелийна, дохийна, дӀадаьккхина долу гӀиллакх шен къоман юкъахь. Жима кегийчхьана, я дӀасахьаьвсинчхьана, ладоьгӀчхьана, цуьнан масалш карам вайн шорта дийр ду, делахь цхьаъ далор ду вай. Далилана кхачо ю вайн. Масал цхьаъ. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къоман юкъахь лелаш долу Ӏадат, церан гӀиллакхе дирзинарг чӀогӀа церан гӀиллакхехь догӀуш доцуш, чӀогӀа церан гӀиллакхехь эхье долуш, стаг валлал эхье долуш хӀума дар, Ахь кхобуш волу доьзалхо вуй, вайна юкъахь лелаш хилар-кх и, я хӀинца а кӀезиг лелахь, лела-кх иза. Доьзалхо воцчун вешо, кхин волчо шен доьзалхо луш. И магар ца магар, цуьнан шен кеп ю, шен агӀо бу, делахь и гӀиллакх ала гӀерта-кх вай. И гӀиллакх Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къоман юкъахь муха лелаш дара аьлча, иштта и велла волу доьзалхо, вайна юкъахь ма-хиллара, хӀинца и боккъала а кхуьнан доьзалхо волуш санна. Цхьа хийрачу наха и велла валахь а, боккъала а и кхуьнан доьзалхо волуш санна. ТӀаккха боккъала а и кхуьнан доьзалхо валахь, кхидӀа хуьлуш дерг хӀун ду? Цу доьзалхочо ялийна йолу зуда, цо йитина дӀаяхийтича иза, хӀинца хӀокхо яьлла муха цхьана агӀор? Цкъа а дожа йиш йолуш долу хӀума ма дац иза, вайна юкъахь а цхьаьна. Масала, дас шен кӀантехь хилла йолу йоӀ ялор ма яц. Шен кӀантехь хилла йолу, цо йитина дӀасакъаьстинчул тӀаьхьа, и йоӀ ялор юй цхьана дас, вай къоман юкъахь а. И вайла а чӀогӀа, вайна тӀогӀал оьккхуш дара и царна юкъахь эхье а, и гӀиллакхаца догӀуш доцуш. Амма бусулба динаца вай дуьстича, бусулба дино хьарам деш дуй, хӀара хьан кӀант вац, хьуна велла ву хӀара. Хьуна велла волчу кӀанта ялийна йолу, цуьнах йисина йолу, цо йитина йолу зуда ялаяр хьуна бусулба дино муха лоруш ду иза? Хьарам еш юй иза? Яц дера-кх. ХӀоккхахьа кхеран къоман Ӏадатехь и хьарам еш ю-кх, и дукха чӀогӀа эхье а, дукха чӀогӀа ирча а, боьха а хӀума ду-кх и церан Ӏадатехь. АллахӀа и Ӏадат доха а дойтуш, каг а дойтуш, хьаша а хьошуьйтуш, бусулба динан дуьхьал догӀуш и долун дела, пайхамаре кхочушдойту-кх и хӀума. ХӀинца ахь дӀаладогӀа ахь, пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мел эр дерг, мел йийр йолу Ӏоттар, мел эхье хилар шена а, и пайхамарна мел хала хила дезар иза, оццул шен къоман юкъахь къанваллалц ваха а ваьхна. И дерриге гӀиллакх-Ӏадат лардеш схьавогӀуш волу хӀинца хӀоккхахьа цхьа гӀиллакхе агӀо шена Ӏиттарш йолош дан дезаш долчу хӀуманна. Амма дайтира-кх иза АллахӀа пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнан иштта, цуьнан шен доьзалхо а воцуш, цо кхиийна кӀант вара, цо йитина дӀасакъаьстина йолу, и дӀасакъаьстина йолу зуда пайхамаре ялийтира-кх АллахӀа. Пайхамаре омранца пайхамаре и ялийтира-кх. ХӀара бусулба динан дуьхьал догӀуш хила долу гӀиллакх дуй царна юкъахь? И нехан цхьаммо хьуна велла доьзалхочун, цуьнах йисина йолу зуда, и хьуна хьарам хилар, и хьуна хьан кӀант, боккъал хьан кӀант цуьнах хуьлуш санна, тӀаккха цуьнах йисина йолу зуда, иза хьуна боккъал хьарам йолуш санна лелаш долу хӀара гӀиллакх, хӀара бусулба динан дуьхьал догӀуш дара, тӀаккха и лар ца дар совнах, и ларо оьшуш дац аьлла билгалдаккхар совнах, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша масал хуьлуш цу хӀуманна и гӀиллакх дохийна дӀадаьккхира-кх. Иштта дохийна дӀадаьккхира бусулба дино церан къоман юкъахь лелаш долу чӀогӀа эхье долуш, церан дайшкахь дуьйна схьадеана долу. Дуьххьара доьзалхо йоӀ хилча, иза дийна йоллушехь, лаьттах йоллар бохуш долу гӀиллакх а. Бусулба дино, бусулба динан дуьхьал догӀуш дарий иза аьлча, цӀена адам дер, бусулба динан дуьхьал догӀуш муха дац? ТӀаккха дӀадаьккхира-кх и бусулба дино. Кхетий вай, и шен къоман юкъахь мел долуш долу гӀиллакх лар ца дира пайхамар? Амма и шен къоман юкъахь мел долу гӀиллакх дӀа а ца даьккхира цо. ТӀаккха цо и лардинарг муьлхарг ду, цо дӀадаьккхинарг муьлхарг ду, вай хьовсича, вайна карадо. Цо лардинарг бусулба динан дуьхьал догӀуш дарий егӀамаш лелаяр? Дацара. Екхош лелаяр? Дацара. Деха пхьош долу хӀума лелаяр? Дацара. Коьртахь хӀума лелаяр? Дацара. Иштта кхидӀа дуккха а дацара, дацара. ТӀаккха уьш лардира-кх пайхамаро. Амма бусулба дин дуьхьал догӀуш дарий, церан къоман юкъахь хилла долу дуьххьара доьзалхо йоӀ хилча и лаьттах йоьллар дукха чӀогӀа дуьхьал догӀуш дара. Дуьхьал догӀуш дарий, цхьамма велла доьзалхочун, цхьамма велла волу доьзалхочух йиснарг, иза хьуна яло ца мегаш, и хьарам йолуш хилар, бусулба динан дуьхьал догӀуш дарий иза, дукха чӀогӀа дара, иза а дохийра пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта кхин а карор ду вайн масалш цу тӀе дуккха а. ТӀаккха хӀинца къеггина билгал ца долу хьуна, и гӀиллакх шена тӀера схьадолуш йолу меттиг, и декъа дин хилла ца Ӏа, иза хьан къоман юкъахь, нийса кхетамчу тӀера схьадаьлла, схьаэцна долу гӀиллакх, и меттиг а бу и гӀиллакх шена тӀера схьадолуш. Шегара гӀиллакх схьаоьцуш болу меттиг, иза а бу цу хӀуманна бух. Бусулба дин бу цуьнан бух, уггар хьалхара бух, шолгӀа бух, и хьан къоман юкъахь лелаш долу, Ӏадате дирзина, гӀиллакхехь долу хӀума, оцу меттера а схьаоьцуш ду иза, и гӀиллакх. Амма хӀокхахь цхьа бехкам бусулба дин дуьхьал догӀуш ду иза, я дац иза, хьовса-кх вай. Дин дуьхьал догӀуш ду, я дац? ТӀаккха вайна иза дуьхьал догӀуш карийнарг охьакхуссу вай, дуьхьал догӀуш доцург иза схьа а оьцу вай, бусулба дино леладе аьлла вайна и тӀедожийна дуй, даций, бусулба динехь вай цуьнан цхьа бух карабой, ца карабой, цхьана а Ӏелам стага и хьахийна дуй, даций, цхьана а асхьаб и дина ца дина, и дерриге а хеттарш вайна коьрта а ца хуьлу тӀаккха. И дара коьрта долу и гӀиллакх схьаэцаран вайн бовза безаш болу бух. ХӀокху бухах вай дика кхетарий? ХӀокху бухах вайн нийса хӀара дӀасалиста вайна хаарий? ТӀаккха кху гонахьа лелаш болу, суна хетарехь, дукхах болу цакхетамаш буй уьш берриге а. Хьуна цара цхьа цакхетам кхуллур бац хьуна, хьуна цхьа шеконаш кхуллур яц хьуна. Я хӀокхахь хьенехо иштта ма бахий вукхахьа, вуьшта ма аьллий, бакъ-харц муьлхарг ду теша аьлла, хеттарш деш, и хаттарш айбина хьалела а дезар дац хьуна. ХӀокху бухах хьо нийса кхетахь. Цундела ма-хуьллу хӀара коьрта дерг ду хьуна. Хьо кхета хьажа. Юха-юха ладоьгӀна, хӀокхунах ца кхетча диснарг тӀехаьттина, хӀокхунах кхета хьажар, хӀара коьрта болу бух бу кху хьокъехь. Далил вай билгал ма-даккхара. Иштта и гӀиллакх схьаоьцуш йолу меттиг и шиъ хилар, бусулба дин ду, хьан къоман юкъахь лелаш долу гӀиллакх ду, хьан къоман юкъахь юкъадаьлла, кхолладелла долу хӀума, оцу шина меттера схьаоьцуш ду гӀиллакх. Дийцира вай, бусулба динан дуьхьал догӀуш и ца хилчхьана аьлла. Ткъа цу шинний буххана далил далийра вай, бусулба динан дуьхьал догӀуш дерг Ӏаддита дезаш хиларан далил а далийра вай. ХӀара доцца дара цу гонахьа вайн билгалдала я довза дезаш дерг. ТӀаккха хӀокхунах вай кхетча, билгалдолу вайна хӀара гӀиллакх аьлла вай схьаоьцуш долу хӀума, и бусулба динера и ца хилча а, и гӀиллакх, ахь и гӀиллакх ду аьлча, я ахь и гӀиллакх лерича, я ахь и гӀиллакх лардича, я лелийча, хьо Дала бохучун хӀума дуьхьал бохуш ваций. Пайхамар хьокъехь АллахӀ аьлла долу: «Ва иннака ла Ӏала хулукъин Ӏазим», баккъалла ма лаккхарчу гӀиллакхаш ду хьоьгахь, ма сийлахь гӀиллакхаш ду хьоьгахь, бохуш долу АллахӀ вай пайхамар хьокъехь, хӀинца хьо цу пайхамарехь долчул а гӀиллакхашкахь сов ваьлла, хьо кхин чӀогӀаниг ву бохург дац хӀара. Цу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша цу пайхамар лелийна, лардина, схьа а эцна и шен къоман гӀиллакхаш, дин дуьхьал догӀуш доцург. ТӀаккха маьӀна дац цуьнан, и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо ца лелийна долу гӀиллакх, цуьнгахь ца хилларг, хӀара хьоьгахь хила йиш яц боху маьӀна дац цуьнан. ХӀунда аьлча юха а цо и гӀиллакх схьаэцаран бух цхьаъ ца лелийна, бусулба дин деккъа и цхьа дин ца лелийна цо. Цо цуьнан бух динера схьаэцнарг ду, цо иштта шен къоман юкъахь лелачун тӀера схьаэцнарг ду. ТӀаккха иштта масаллина кхин тӀе аьлча, кху тайпа долчу оцу бухах, вай билгалбаьккхинчу кху хьокъехь, цуьнах хьо кхетча, тӀаккха кхидӀа кхета атта хуьлу хьуна. Тахана а цхьана Ӏарбошна юкъахь лелаш дерг хуьйла иза, я цхьацца Ӏелам нахера гойла хьуна, я Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахарера хозийла хьуна долуш долу хӀуманаш, церах кхета а атта хуьлу хьуна. Цхьаволчунна цхьа мелла цхьа тамашийна хеталуш, цунах хаттар дан а ца хӀуттуш хуьлуш эгаш долу белхаш, уьш хӀокху шина кепара и декъалуш хилар вайна билгалдаьлча. ХӀокху шина кепара декъалучех муьлхарг ду хӀинца хӀара гӀиллакх а, хьуна муьлхачийн и дилла деза хиъча, тӀаккха цу хьокъехь хьайн долуш долу, хьайн йолуш йолу агӀо а билгалйолу хьуна. ХӀара кхин коьрта дерг кху юкъара. ХӀинца вай билгал ма-даккхара, я даханчу дарсехь а билгалдаьккхира вай. ХӀара бусулба динера схьаэцна гӀиллакхаш ду, цхьана нахана, къоман юкъахь кхолладелла долу гӀиллакхаш ду. ХӀара шиъ агӀо хилар кху шинне агӀонна далил, бух а билгалдаьккхира вай. Дика ду. ХӀинца леладаре диллича, хӀара бусулба динера долу гӀиллакхаш, хӀорш леладан, лардан а декхарийлахь, верриге бусулба а ву. Церах вай билгал ма-даккхара, ваджиб дерг карор ду хьуна, суннат дерг карор ду хьуна. ХӀокху тӀаккха шолгӀа дерг. Цхьана нахана юкъахь, къоман юкъахь кхолладелла долу гӀиллакх. И гӀиллакх вай схьалаьцча, и гӀиллакх леладан, лардан декхарийлахь, верриге бусулба вац. И гӀиллакх леладан, лардан декхарийлахь, и шен къоман юкъахь, ша вехачу нахана юкъахь и гӀиллакх лелаш дерриг вуй, и ву. Хьан къоман юкъахь хӀара гӀиллакх дуй лелаш, хьо ву и декхарийлахь. Со кхечу къомах валахь, сан къоман юкъахь и гӀиллакхаш дацахь, со уьш леладан декхарийлахь вац хьан къоман юкъахь долу гӀиллакхаш. Сайн къоман юкъахь долу гӀиллакхаш леладичхьана, уьш лардичхьана ваьлла со. Бусулба динах дерш вай дийцинчул тӀаьхьа боху вай. Хьовсалаш хӀинца. ХӀинца кхидӀа хӀара пайхамар дахарехь нислуш долу я хилла лелла долу белхаш вай схьалаьцча, хӀара муьлхачу юкъара ду хьажича, тӀаккха хьоллехь атта хуьлу хьуна кхета, хӀара айхьа лело дезаш ду я дац хаа, атта хуьлу хьуна тӀаккха. Масална, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен йоӀ яхийтина шен шиче. Аьлча, шен девешин кӀанте. Муха хуьлу иза? Ӏали пайхамар девешин кӀант ву-кх, хӀаъ. ТӀаккха шен шиче, пайхамарийн шича хуьлу иза? ФатӀима, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга яхийтина. Дика ду. ХӀинца вай дийцина долчу хӀокху гӀиллакхийн шина агӀонах муьлхачу агӀонна юкъадогӀуш ду хӀара? Муьлхачу агӀонна юкъадогӀуш ду хӀара гӀиллакх? Бусулба дино леладе аьлла, я бусулба динера схьаэцна долу гӀиллакх дуй иза? Дац дера-кх. Цхьана меттехь бусулба дино хьоьга и ваджиб деш я суннат деш, шича ялаяр я иштта кхуза кепара дерг яхийтар леладе аьлла, тӀедожийний я билгалдаьккхиний? Ца даьккхина цхьана а меттехь. ТӀаккха мичара схьаэцна иза? И бусалба дин далале хьалха шича ялаяр, цу Ӏарбошна юкъахь лелаш, церан Ӏадатехь мегаш долу хӀума дара-кх иза, церан гӀиллакхехь мегаш дара-кх иза. А бусалба дино дихкирий иза тӀаккха? Ца дихкира. ТӀаккха дӀалелийна-кх пайхамара иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Асхьабаша, ах, дика ду. ХӀинца пайхамар шен йоӀ иштта шен гергара стаге яхийтинера аьлла, хьан къоман юкъахь, хьан къоман юкъахь иза чӀогӀа эхье долуш, дерриге гӀиллакхан, массо а хӀуманна доза дош долуш, и хӀума дан декхарийлахь вуй хьо? Декхарийлахь муха хуьлу хьо, и ца дан декхарийлахь ву-кх хьо. И гӀиллакх лардан декхарийлахь ву-кх хьо мелхо а. И дан йиш йоцуш, и лардан декхарийлахь ву-кх хьо. ХӀара бусалба дино ваджиб деш я суннат деш, хьуна тӀедожош кепехь цигара цу бусалба динера схьаэцна долу гӀиллакх дацара хӀара. Цуьнан къоман юкъахь лелаш мегаш хилла долчу гӀиллакхах дара иза. Шича яхийтар, я шича ялор, я иштта гергарчуьнга зуда яхийтар бохуш дерг а, церан къоман юкъахь, церан къомера схьаэцна, церан къоман юкъахь мегаш, тарлуш долу гӀиллакх дара иза. ТӀаккха иза тахана цу Ӏарбошна юкъахь долуш ду и гӀиллакх. Амма вайна юкъахь дац-кх иза. ТӀаккха ахь муха олу, бусалба дино и хьарам дина дац, я бусалба дино и ца магийна дац, я Ӏалис, масала, ма дина иза, я пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма яхийтина шен йоӀ аьлла. ХӀара дерриге масалш ца догӀу хьан кхузий. ХӀара дерриге ца догӀу хьан кхузий, хӀунда аьлча и церан цу тайпа дерг дар, церан къоман юкъахь мегаш долу, лелаш долу гӀиллакхах дара иза. А вай къоман юкъахьа и гӀиллакх мегаш дац, и лелаш дац. И мелхо дерриге гӀиллакхана а, массо а хӀуманна а доза хадош болх бу иза. ТӀаккха ахь хьайн къоман юкъара гӀиллакх ларо деза-кх, лело деза-кх ахь тӀаккха. Хьан бакъо яц-кх и хадо цхьана кепара а. Иштта масала, хӀинца кху тайпа долчу хӀуманашах цхьа тамашийна хетар уьш, я цхьа ша кепара цхьа цу хьокъехь, я цу гонахьа цхьа сакхетамаш кхолбаларна тӀера аьлла, Дала до вай и масал. Кхин а масала, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен нуц волу хӀинца Ӏали. Цуьнца Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилла йолу юкъаметтиг. Уьш шайн дӀабийша метта бевлла болуш буьйсанна, уьш болчий вахар, тӀаккха цу шен невце куьг луш, цо салам далар, тӀаккха цуьнца цхьаьна охьахаар, масане иштта кхидӀа а, и дерриге белхаш. Уьш Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелийна, хӀокху меттигехьа вай къоман гӀиллакхашца вай дуьстича, хӀара белхаш вайна тамашийна ган доьлча я гӀиллакхе ца хилар вай дийца доьлча, кхуза тамашийна кхоллуш йолу ойла хуьлу иза, я хаттар хуьлу иза. Доггахь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я ма-дарра аьлча, цхьана наха хӀара хӀуманаш масаллина далоша, уьш дош дац и хӀуманаш. Хила дезаш дац уьш, цхьа нийса дац уьш. Пайхамар хӀокху меттигехь ца го хьуна муха хилла шен невца царна. Масал даладо-кх хьуна, вуьшта аьлча далил даладо-кх хьуна. Амма аса белхашка вай хьовсийча юха а, хӀара белхаш хӀинца иштта леладар, иштта юкъаметтиг хила еза нуьйца царна аьлла. Нуц волчу стунда, уьш бийшина болуша, цаьрга хьала ма гӀитта олуш, чу воьдуш. Иштта кху кепара хила деза аьлла, бусалба дино билгалдаьхначу тӀера схьаэцна белхаш дарий уьш? Цхьана меттехь дацара. Ду баха схьадала дехьа. ТӀаккха мичара схьаэцна долу гӀиллакхаш дара хӀорш? Церан къоман юкъахь мегаш долу хӀуманаш дара-кх уьш иштта. Церан къоман юкъахь мегаш долу хӀуманаш. Церан къоман Ӏадатехь, церан гӀиллакхехь мегаш дара. И нуьйце куьг далар далахь, иза нуц волчу, и дӀатаьӀна волуш чу вахар далахь, я иштта кхидӀа а. Ӏалийца, Ӏали пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юкъахь нисделла долуш долу муьлхха а хӀума, масална далийча, церан къоман юкъахьа мегаш дерг дара-кх иза. Иштта Ӏалис пайхамарца лелийнарг, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏалица лелийнарг вуьшта аьлча, тундас нуьйцо юкъахь лелийнарг. Дино хӀорш иштта леладе аьлла тӀедехкинчу тӀера схьаэцна, цу динера схьаэцна долу гӀиллакхаш тӀера дацара хӀорш. Церан къоман юкъахь лелаш долчу гӀиллакхаш тӀера дара уьш. Церан гӀиллакхашна юкъахь мегаш хиларна тӀера мигнера уьш пайхамарна а, Ӏалийна а. Дика ду. Хьовсалаш тӀаккха. Цу пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу Ӏалийца масал даладо вай. И шайн къоман юкъахь мегаш доцуш дерг цара муха лардина. Ӏали цхьа эвхьаза хаттар кхоллало. И шен хаттар кхолладелча, Ӏалиса Микъдад вохуьйту и хаттар эцна пайхамарна тӀе волу и хаттар хаттахь олий. Деккъа кхунах дерг хӀокху чекхдолуш далахьара хьадис, тӀаккха амма цхьа жимма кхечеран дуьхьал агӀо кего хӀума а хир дара. Амма Ӏалис, Делан къинхетам, цу хьадисехь билгалдоккху, ша Микъдад хӀунда вохуьйтуш ву. Шена товш ца хилар, шена эхь ян хилар пайхамаре и хатта, цуьнан йоӀ ю шегахь олий. Вуьшта аьлча, шен тунда ву иза. Цундела шена хӀара эвхьаза хаттар цуьнга хатта товш дац, ахь хаттахь олий, Микъдад вохуьйту цо. ХӀинца хаттар. Бусалба динехь эвхьаза хаттар нисделча, иза тундега хатта мегаш дац. Бусалба дино ца магийна я бусалба дино иштта хила деза аьлла дийцина гӀиллакх ду иза? Дера дац цхьана а меттехь. А церан къоман юкъахь иштта лардан дезаш хилла-кх иза. И эвхьаза йолу юкъаметтиг, эвхьаза долчу хӀуманна тӀе даьлча, и лардан дезаш хилла-кх тундеца. Тундеца церан юкъахь, церан Ӏадатехь лардан дезаш ца хилла куьг далар, охьавижар, хьалха тунда чу веача вижина Ӏаш гайтар, масала, церан къоман Ӏадатехь лардан дезаш ца хилла уьш. Цундела уьш лар ца дина-кх, царна мигна-кх уьш, вуьшта аьлча. ХӀокху меттехь и ца мегаш долу, церан Ӏадатехь ца мегаш долчу хӀумане вай хьовсича, эвхьаза долу хаттар, эвхьаза дерг дийцар тундеца церан къоман юкъахь догӀуш, мегаш, эвхьаза, лартӀахь хӀума, гӀиллакхе хӀума дацара иза. Амма бусалба дино дихкина а дацара. Дацахь, шайн къоман юкъахь и гӀиллакхе ца хилча, Ӏалис дукха чӀогӀа лардира-кх иза. Бусалба дин хаттар ма дай, масала, бусалба динехь эхь дац олий, къакъараш олий, хӀун а дӀа чу олуш, я дийца а дуьйцуш, хаттар деш. Масала, цхьаболчеран кхетамаш санна. Иза дац мелхо а. И шен къоман гӀиллакх и лардира Ӏалис мелхо а. Со бусалба дин хаттар деш ма вай со аьлла, ван-ван ша ца хаьттира эвхьаза хаттар нисделча. А стен тӀера? Бусалба дино билгалдаьккхина долчу гӀиллакхан тӀерий? ХӀан-хӀа, шен къоман билгалдаьккхина долчу гӀиллакхан тӀера. И лардеш. Бусалба динехь и дуьхьал догӀуш хӀума а доццушехь, шен къоман юкъахь лелаш долу гӀиллакх и хиларна, Ӏалис и эвхьаза хаттар ша ца деш, шен накъост вахийтина хаттийтира пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхетий вай, хӀинца вай масаллина цхьа жима кхетам дика дӀабастабала атта хилийта, жима совдехий и масалш. Амма цу хӀоранна меттиг мича дилла дезаш ду хьуна и кхетча, тӀаккха и дӀасалиста я цунах нийса кхета чӀогӀа атта хуьлу хьуна. Вай тохур Ӏакъидат дарсашкахь, вай цхьаццанхьа дуьйцуш билгал ма-даккхара, шуна дагадагӀахь. Ӏакъидатехь кхолладелла долу цхьа хаттар, масала, Ӏакъидат вай ялх бух аьлла билгал боккхуш дийцира-кх, АллахӀах тешар, маликех тешар, иштта ийманан бахаш. Церах хӀара кхолладелла долу хаттар муьлхачу бух юкъа доьдуш ду хьуна ца хиъча, хьуна и леха а хала хир ду, хьо цунах нийса кхетар а вац, хьуна нийса цуьнан жоп а карор дац. Малайкашах кхолладелла долу хаттар, масала, малайкаш хьокъехь кхолладелла долу, я жинаш хьокъехь кхолладелла долу хаттар, ахьа жайна хьан а диллина леха дезаш дац иза къематдийнах дерг дуьйцучехь, я Делан кхел ерг дуьйцучехь, я Делан элчанаш буьйцучехь, я Делан дисина жайнаш дуьйцучехь, я Делах шех лаьцна дуьйцучехь. Цигахь леха дезаш дац ахьа иза. Малайкашах лаьцнарг дуьйцучехь леха дезаш ду ахьа иза. Элчанашах, пайхамарех, эвлаяэх кхолладелларг, пайхамаршах, элчанашах лаьцнарг дуьйцучехь леха дезаш ду ахьа. Жайнашах лаьцнарг, жайнашах юкъахь, къематдийнах, кашах, къематдийнан декъехь леха дезаш. Кхелах дерг цигахь, АллахӀах дерг, ширках дерг, дуьххьарлера долу бухах, АллахӀах тешар юкъахь. Хьуна и хӀума нийса шен метте диллар хаарца ах сов жоп карадо хьуна. Ах сов жоп нийса шен метте дӀанисло хьан. Изза ду хӀокху хьокъехь хӀинца доцца аьлча. ХӀара гӀиллакх схьаэцаран бух вайн шиъ буй хиъча, цу шинний буххан и иштта дац иза аьлла, вайца къийса ца къийсийта, далил вай билгалдаьккхича. А шолгӀа буххан цхьа бехкам вай хӀоттийча, бусулба динан дуьхьал догӀуш и ца хилар аьлла. Цу бехкаман бух а вай билгалбаьккхича. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахарера масалш вай далийча. Бусулба дино довзийтина я тӀеэгийна гӀиллакхаш доццушехь, шен къоман гӀиллакхаш Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лардина меттигаш вай билгалдаьккхича, масалш цунна далийча, и шен къоман гӀиллакхаш бусулба динан дуьхьал догӀучехь, цо иза дохийна дӀа муха даьккхи, цуьнан масал вай далийча. ХӀокху дерригенах хьо дика кхеттачул тӀаьхьа, тӀаккха чӀогӀа атта хир ду хьуна кхидӀа цу гӀиллакхийн гонахьа кегош долу хӀуманаш дуй, церах кхета. Церах кхоллуш болчу цакхетамах, цу хьокъехь хуьлуш йолу цхьа хьуна хатта а ца лууш, хьайн коьрте оьхуш йолчу ойланашна ас дерригена жоп карор ду хьуна. ХӀокху вай дийцинчу, кху хьокъехь вай хӀоттош болчу кху бухханах, кху буххах хьо нийса кхетча. ТӀаккха кхета атта хир ду хьуна. Хьуна гуттар а цхьа тамашийна хеташ дерг хӀокху ванах муха дина иза пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я цуьнан асхьабаш. Я хӀара муха ца лардина, я важа ас дерригенах нийса шен метте дилличхьана ахьа, дерриге шен хила ма-деззара дӀанисло. Цундела хӀара коьрта дахана дарс а хӀара бух бара вай, цкъа жайна дӀадоладалле цу гӀиллакх бохуш долчу хьокъехь. Иза вай муха ларво дезаш ду, я муха лело дезаш ду, я муха кхета дезаш, муха хьажа дезаш ду вай цуьнга бохучу хьокъехь вайна нийса цунах кхетар долуш, я нийса вай цунах кхетийта бух бара вай хӀара хӀоттийнарг. Кхунах хьо нийса кхеттачул тӀаьхьа кхидӀа хьуна атта а хир долуш, и гӀиллакх бусулба динехь ахь леха ца дезий дерриге а. Амма ахь лаха дезарг бусулба динехь и билгалдаьккхина дацахь а, и гӀиллакх лело хьо декхарийлахь вуй хьуна довзар, нагахь бусулба динан дуьхьал догӀуш и ца хилчхьана, и цхьа хӀума хилар ахь талла дезаш дерг. И бусулба динера схьаэцна доцуш долу гӀиллакх, и айхьа лело даккхале, я лелош далахь а, хӀара динан дуьхьал догӀуш ду я дац? Вай билгал ма-даккхара, вац хьо цуьнан бух леха дезаш, бусулба динехь хӀара ду я дац, цхьана пайхамар, цхьана меттехь, цхьана асхьабо, табиӀинаш, имамаш, Ӏелимнаха цхьаммо дина, лелийна, аьлла, хьахийна дуй хӀара, хьо вац и леха дезаш. Дуьхьал догӀур я ца догӀур? Ас хӀара гӀиллакх лелийнера аьлла, бусулба динан цхьа хӀума, цхьа доза хададо хӀокхо я ца до хӀокхо? Цунах дерг хьаьжчхьана ваьлла-кх хьо. ДогӀуш дуй дуьхьал, ша долчу Ӏад дуьту ахь, дуьхьал догӀуш даций, тӀаккха хьан къоман гӀиллакх а дуй иза, тӀаккха хьо и лело декхарийлахь ву-кх, и лело дезаш, лардан дезаш а ву-кх хьо. Иштта кху тӀехь дерзадо вай тӀедогӀучу дарсехь, иншааллахӀ, жайни теш хьалхе тӀера дӀадоло хьовсур ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.